Iyaro Nabitta minggu-minggu mappuasa. De iya nasso Sining mappuasai. Nasaba esso Sining najaji. Makana iyako engka tau mulle macciori Nabitta, nappuasangngi esso ajajiangenna, degaga lasa wedding solangi watakkalena. Itu hebatnya. Jarang nakenna lasa tauwe. Yako caki nakenna kolesterol, asam urat, tappuasangngi esso jajiangetta, insya Allah. Dan juga itu untuk awet muda. Nah, iya matoe aja napa awet tuai matu. Makanya Kiai Hamid Pasuruan napasang ladda tu, appuasangngi esso jajiangemmu narekko meloko mabela pole ri lasae okko lino. Itu. Makanya Nabi puasa hari Senin nasaba esso Senin najaji. Kene Salasai najaji Nabitta, maka Nabi akan puasa hari Selasa. Makanya esso aga tajaji, tapuasangngi. Tapi yang puasa hari Senin tetap sunnah. Magai? Sunnah puasa hari Senin, karena itu puasa sunnah hari kelahiran Nabi. Tapi iya kongka tau mappuasangngi esso jajiangenna, maka dia mengikuti Nabi, naccioriwi Nabitta, nappuasang esso ajajiangenna. Jadi satu hadis dua hukum. Ini penting kita pahami karena banyak orang itu, Pak, ndak tahu. Nabi itu puasa Senin, yang kedua puasa Kamis. Magi na puasa ko Kamis si? Karena malaikat itu iyaro cataengngi amala madecengnge, esso Kamis si pinalaporo. Millau dongi, nacatat. Berdoa, dia catat. Kebaikan, dia catat. Setiap hari Kamis, nalaporo i malaikat. I Kamis si nalaporo. Makanya ko millau dongi, usahakan istiqamah. Pak, mega tu tau millau dong, esso Senin millau sepeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Iya. Nasedepa je ulaporo ina berubah nae. Kan begitu. Padami Pak Camat, iya ko tabawangngi proposal iya sewe, nakkena podangngi makkada Kamis si piulo kantoro bupati. De na mungkin tappa cair proposalta, nasaba nappai depa nabawai. Makko matitu malaika e. Mencatat setiap hari Kamis dia lapor. Makanya ko millau dongi ko Siningngi itu dicatat, Salasa dicatat, Rabu dicatat, Kamis baru dilapor. Makanya ibu-ibu, ya ko maccanringi lakkaitta, aja tillau doang. Aja tillau doang. Mega apa tu tanasa, ko maccanring illau doangi? Jangan. Magai, terlambat kammai paddoangetta lettu. Kan begitu. Esso Sattu nacanring tissengi, millau doangi. Depa nilaporo, nappa nacata malaika e. Esso Aha nacata si. Esso Sining nacata. Kamis si pinalaporo, mesa botting lakkaitta esso Araba. Jadi pekko carana, engka pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala, lai jemput langsung Nabitta dengan menggunakan metodologi, yang kedua menggunakan format yang diatur oleh Allah. Sempajang nasengnge. Iya nasempajangnge de natajang esso Kamis. Iya tajamai makkokkoe langsung dilapor. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Iya ko mappuasai te nanonton televisi, de nabatal puasana. Tapi iya nassempajang te nanonton televisi, pasti batal sempajanna. Orang melaksanakan ibadah haji masih bisa bicara, masih bisa berjalan, tapi orang sholat tidak boleh. Magai, satu-satunya ibadah yang diformat khusus, de naweddingi campuru nasaba Puang Allah Ta'ala mewa siolo. Tania malaikat. Iya kongka masalata, sujud terakhir, minta ilaleng sempajang monroi mangillau, magai, langsung tembus tanpa menggunakan perantara malaikat. Iyanatu ampai sininna jama-jamangnge, engka maneng sempajang dappiriwi. Kega? Doa musafir ada, tapi kenapa ada sholat sunnah musafir? Doa taubat ada, tapi kenapa ada sholat sunnah taubat? Nengka na doa taubat. Kenapa? Ya ko paddoangeng menunggu waktu. Kalau sholat tidak menunggu waktu. Musafir, meki jokka esso Sining, rewaki esso Araba, na depa tu nilaporo paddoangeng, tengkani rewa. Kan Kamis dilapor. Makanya Rasulullah mengatakan komunikasi langsung dengan Allah tanpa perantara sempajang. Kenro illau, aja ni saliwenna. Ilalenna sempajangnge tonroi mangillau. Di dalam Al-Quran, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Mattangangi Nabi Zakaria tettong okko mihrabna, massempajang, okko ilalenna sempajanna mangillau, langsung dikabulkan oleh Allah. Aga paddoangenna? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Langsung dijawab, "Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab, annallaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas shalihin." Na megapo tau purapi mabbere selleng nappa millau doang, oh, terlambat ki, Bos. Terlambat ki. Meki lo Jakarta, olengi contoh, meki lo Jakarta, mangotoki, Mungkin sampai, tapi dua mpuleng. Makkappala waeki, 3 malam. Mappesawaki, 4 jam. Ko meki masija, appesawaki. Mungkin 4 jam, tapi ada yang paling cepat, attelipongi. Tidak mengenal waktu, attelipongi langsung. Dan Allah ketika kita menghadap, tidak ada protokolernya. Dena pada ko bupati melo yonroi mangolo, mesti laporo ko ajudanna. Tette siaga wedding attama, antri topi, niga wedding ipatama. Di dalam kita dibatasi, pada nak peta camat, makkeda protokolle 10 menit, wah, batasi. Kalau berdua-duaan dengan Allah tidak ada batasan. Cuma cari waktu-waktu yang istimewa, yang memang Allah membuka pintu langit. Kega iyaro? Malam 1 Rajab. Magi na istimewa malam 1 Rajab? Nasaba nurna Nabitta ipatama ko wettanna indo'na Siti Aminah. Itu di malam 1 Rajab. Makanya malam 1 Rajab pintu langit dibuka. Itu sampai berdoa tembus ke arasy. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga, malam 9 Zulhijjah. Yang keempat, malam 10 Zulhijjah. Yang kelima, malam 1 Syawal, malam Lebaran. Yang keenam, malam Lailatul Qadar. Dan juga malam Jumat setiap pekan. Nigi-nigi tau de natinro, nasa gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani Guru Sekumpul Martapura. Nigi-nigi tau de natinro ko ennengnge wenni, makkasiwi-siwenni bujur lao ri Puang Allah Ta'ala. Mappammulai labunna matanna essoe, gangka tamana mompona pajara subue, hanya beribadah karena mencari ridho. Ya ko iya tu tauwe mate, pasti tedde wujuna ko ilaleng kiburu. Itu dijemput langsung jasad. Dan itu terbukti kepada gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Ketika beliau wafat itu jasadnya hilang. Saya tahu beliau hilang nasaba gurutta Pasuru Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah. Guru kami dan yang saya tempati pondoknya mengabdi. Alena podanga langsung makkeda itu gurutta, purana mo upalenna tadde toni sa napawalungi. Tau bukka kain kafanna, hanya kapas yang ada di dalam. Dan itu murid langsungnya Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani Guru Sekumpul Martapura. Nappasanga memetto, akkasiwiakko ri ennengnge wenni, aja mupatinroi matammu mencari ridho Allah, najempu langsung ko de natenra itana watakkalena itu tau. Itu wasiat beliau. Ini ilmu langka, Bapak. Ustaz itu susah amalkan, nasaba melo makkatobba. Ko siwenni de natinro na makkatobba ko baji, malasa nyareng. Makanya saya kasih tahu, itu agak berat. Siapapun yang bisa mengamalkan. Namun tanya Ustaz. Makanya banyak orang-orang tua kita dulu itu hilang di kuburannya. Kalau jasadnya mau terjaga, tanah tidak akan memakan jasadnya orang yang membaca Suratul Mulk satu kali setiap malam. Makanya Suratul Mulk itu disebut dengan surah Al-Munjiah. Tabacai tabaraka setiap malam. Kicemmo, maka jasadnya orang itu akan terjaga. De nanrei tanah watakkalena. Ini amalannya pendek-pendek itu. Tapi makkeda, oh, malampe mupa itu, Ustaz. Ada yang paling pendek. Kega? Pegaiwi salawat lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magampang ni ro di. Ya ku iya mo perlu de tulle jamai mate bawang ni. Iyaro Nabitta dua, Pak. Pertama, Nurun Muhammad. Tapi bukan asma itu. Tania aseng. Asenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Maccahayami nurna Nabitta, yang payaseng Nurun Muhammad. Aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Alifu, ha, mim, dal. Iyanatu napakkeasengi, termasuk ulama-ulama kita dari Bone itu mengajarkan itu dalam tarekat. Alifu, ha, mim, dal. Kenri monro, okki sempajang. Yako tettongi tauwe huruf alif, yako roko ite huruf ha, yako suju ite simbol huruf mim, yako tudang ite simbol huruf dal. Tulisannya Ahmad. Iyanatu nakkeda iyaro Ahmad sempajang. Magi nakkeda Muhammad massempajang. Karena mega tu pappateppu-teppunna to matoa riolo to. Makkeda kege yaseng sempajang, kege sitongeng-tongenna sempajang, niga massempajang. Wah, dena nirissa bali. Nasai lao matareka ko bola. Maka daro tu mubella linromu, dega mulolongeng ko de muissengi itu. Nah, biasa mega makkoro di, tapi rata-rata tau mabbicara make itu tau de nassempajang. Sappami poli. Ya nengka tau makkeda, makkeda ro tu mubella linromu dega mulolongeng, tapodangi makkeda taniaga pe pallolongeng kongka na bellang. Tapoda bani ro. Ha? Iya. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, ulama kami dari Sulawesi Selatan, Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Makkedai, yako engka tau makkeda makkadaro tu mubella linromu degaga mulolongang, podangngi makkeda tanniaga pe palolongang kongka na bellang. Nappa napaseng gurutta. Podangngi na, itimbang makapae, tenritimbang anu de. Iya kongka mujama, engka itajeng. Iya ko degaga mujama, degaga itajeng. Apa dong? Tabe. De to tu nanre ustaz ko maccarama. Tabe. Jadi, yang penting tajamai. Kerjakan saja. Magai, iya tu sempajangnge de to gaga tau sukku, namo ustaz, de na sukku. Pak Imam, de na sukku. Magai, nasaba tellu ki lalenna sempajangnge, baca, paringerrang, kedo, melo ipakanjaki maneng. De na mungkin makanja tellu-tellunna. Mangajiki lagi, bacaini bawang dari salah. Apalagi ko to massempajang. Engka tau macca maringerrang, tapi de na makanja bacana. Engka to tau maka kanja bacana, tapi de na makanja paringerranna. Engka to tau makanja bacana, makanja paringerranna, de na makessi batena massempajang. Namo roko de to nalempu. Maddupa-dupang. Makanya tiga kesalahan dari situlah, ko to pura mabbere selleng istighfar ki akka tellu. Nasaba tellu dosana tau massempajang. Dosa lapaleng, dosa paringerrang, dan dosa gerakan. Ini penting tapahang supaya aja na assalamualaikum, assalamualaikum, lupa dimasuk. Tapi de to gaga ko di. Kami tonga to tu tau pak lao masigi, tau makare pak kama pita na lupa tama. Pak monro jo matole. Gaga maddarumpu matteru. Tapi saya orang NU, Pak. Saya Nahdliyin. Nahdlatul Ulama. Diberi amanah menjadi ketua tanfiziyah pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Itu juga musibah. Tapi saya kasih tahu bahwa di NU itu tidak semua mengharamkan rokok. Bahwa bukan haram mutlak. Magai engka paharangi pelo'e karena rumpunna, karena mengandung racun. Tapi bisa memang diterima. Aga nasa tau panrite ko mappalabai pelo'e, nasa iya ko rumpunna pelo'e naharang, pekkoni pe rumpunna kena leppo motoro'e. Nangka mato racunna iyaro. Jaji metokko makkeda harang, de naga ustaz mammotoro lo makkatobba. Pekkoni rumpunna kena leppo to tare. Itu mengandung racun, berarti juga diharamkan kalau asapnya. Sehingga dia mengatakan haram pada tempat umum, haram untuk anak-anak, ibu hamil dan orang yang sakit. Itu alasannya. Jadi saya tidak merokok, dewa pelo, dewa tole, tapi tole ko di, tanya pelo. Iya, kalau ku anu, pada mero nak makkeda accioki, iya ko kui Bone makkeda akkacoeki. Itu. Jadi, iya tu Bone de gaga lokana, ottimi. Itu bahasanya. Iya. Makanya saya itu tidak anukan, tapi iya pattole'e, iya ko napahang iya sengnge tole, insya Allah mabessa makka majasekka. Magai, de tu gaga pattole tuni tolena lettu timunna. Engka ga? De gaga. Iya na melo napi timunna nabbiangi. Bettuanganna waramparatta aja tanre maneng, abbiangi sesa. Tapahani? Iya, iya nangka pattole masekke, tania pattole iya tu. Itu maknanya. Jaja taiso manengi. Iya na macawe na nabokka limatta tabbeni. Bettuanganna waramparatta jangan dimakan semua, bagikan ke tetangga. Sebelum kita kaya, assidakka memenni. Apa iya tu tau kasia-sia, maega ladde nilainna passidakkana. Iya tau sogie, madodong. Magai, palengi contoh. Iya kongka tau kasia-sia engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000. Berarti 50% waramparanna nabbereng. Iya kongka tau sogi engka dina 1 miliar, siaga pa nassumbangan nappa wedding pada sumbanganna tau kasia-sia onna, 500 pa juta. Iya. Kan mabbilang persenmi, makanya Allah tidak melihat yang kau sedekahkan, nilainya yang Dia lihat. Makanya man lam yasykur kasiran falam yasykur, man lam yasykur qalilan falam yasykur kasiran. Nigi-nigi de nasukkuruki cedde'e. Nasaba okku itu kumusukkuruki itu cedde'e, nilainya besar sekali. Nasaba nilai nita Puang Allah Ta'ala. Ya kongka tau kasiasi na 10 mi sebbu dina nasea bere banni de nasiaga ja kasi tongka na kolengi kasi tau itu bere banni batang banni masigi 10 sebbu ya mitu diku. Berarti 100% waramparanna nabbere. Ya kongka tau sogi 10 miliar dina ko bangnge nabbere maneng pa ya tu nappa wedding pada yo nak tau kasiasi. Iya. Karena nilai. Jaji aja tabangga makkeda, 1 miliar dina, 1 juta nabbere, lau kala yanu, de tu le kala na hanya 0,01% tu mabberengnge, na 50% tu nabbere tauwe. Makanya sebelum kita kaya, sedekah memang. Katong toji tu tau mata sekke. Kikkiri gella tembo rakko kalabo cekkong. Tapi de gaga ko, de gaga ko, uku rumung-rumung kamu. Mabessa maneng ibu-ibu ko Bone, apalagi sabara ko matinroi.